Karbi folk dance lapen music seke kipiji aphan kangpupon. Mei arhing kangthunbom ahut menmen current kevang ham ajok inut Dhaniram Ronghang apran kedam nang. KSA Arnam Langpi aro atum pen Arnam Langpi constituency MAC rat atum aphan kelang keplak kedokok ajok pherangke amei kedopon. HSLC asalang kachepa-undun Sarkar Tokbi aphan Karbi Longri Abirta pherangke ahin pen kahumri dam. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi atum ta isi khei kangthim, lun temo lapen pindeng sumpot ingcholim binong. Lasi lahai lun temo lapen kan barim heihui anta la-an sose kapangchopon thuji aphan pusi Cultural Affairs Department, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Traditional Music Cultural Research Institute atum chelangsi arta ningkan 6 pen 12 aklim osomar atum aphan Karbi folk song lapen dance ni 15 apharman seke kipiji aphan Diphu Lurulangso Rangsina Sarpo Auditorium Hall along KSA asameiphu arideng pen kangpupon. Cultural Affairs, lapen ladak Karbi Traditional Music and Cultural Research Institute atum chelangsi non labangso summer vacation apor klimsomar atum aphan Karbi akhei aporong puthi akelun kekan abarim amokai. Laso kethanji aphan labangso asai angdeng kedeng pon thek abang ke alangli manchur leng nangkok. Athe kedamtang penang an aningkan thekdam longlo. Klimsomar atum ba nelitum a-ove ahut, nelitum neli osong ko lapuson asai angdeng nelitum chetongte. Labangso ajok penang an ove atum methang akhei ajutang pen kachelo abang thip. Sila non apor abang ke penang pen ningkan 10 bak selo Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen bahai asai angdeng nangkerengdun. Labang choro nangkok. Sila ason jongsi ilitum angthun pachivit mepin pen jongsi apor pen apor, ahut pen ahut, klimsomar atum aphan Karbi akhei akelun kekan aporong puthi atum kan kan bari aporong lo pulo tangte itum pirthe sining ruriti kan Karbi akhei kami rengdunbomji pu abang ini sini pun. Tapi ini thot Karbi Anglong Autonomous Council Cultural Affairs atum kethekpon. Apo lo beke theding aphan nangkok. Bangso along lo kacharlibom aklimsomar pen chenglok school college atum anta Karbi kelun kekan alun heihui la-an sose kachepaklangdun thekji aphansi bor-iponlo. Kedamtang ningkan 2 aphrang lapuson klimsomar atum aphan seke piponlo. Bonta corona avur kangdang ajok ningkan 2 ington thukoksi non corona avur kejumhek thekpon longsi non puthot klimsomar atum aphan Karbi folk alun lapen kekan akejoi pen seke piponlo pusi Karbi Traditional Music Cultural Institute Principal Dilip Ingti pen than pachinipon. Corona keso dokok ajok labangso workshop kekip kikuk detlo. Lasi puthot corona keso abang asap klip muchar asonsi itum thek cholongsi osomar atum aphan puthot la chiklo jon kangkir ahut itum puthot osomar atum aphan, ove kimi atum aphan Karbi ajutang jubat, nim rokom, pindeng sumpot, ilam ikhi heihui kethanji pen jiti itum manglo, mathalo. Lasi than ni muchot nangji. Pu lapen ako thethu-ong atum aphanta lake festival along dolo apot, zonal festival along dolo apotsi itum ningkan 6 pen ningkan 12 osomar atum aphan itum Karbi akekan akelun ilam ikhi kepangchoji, laso kengkam kachijor itum chengponlo. Ahoklo, labangso a-workshop kebi ajok pen non itum bihek thihek osomar atum non abongmar atum aphan, amumar atum aphan hako ahut ke abong atum aphan kachibai, ja-i kahaju anta parok alam, Hindi alun, Assamese alun heihui si kelunlun. Sita non laso workshop kedamtang ningkan 2, laso workshop kedo ajok pen abongmar atum aphan ja-i kachai juk hai ta tu ai a lahai hui alun pensi atum chehejuklo. Lapen non nangthak lason nangthaksi laso workshop kepado pen Kedamtang 15 August ahut sitame Republic Day ahut sitame arta bihek bihek osomar atum ladak Republic Day along Independence Day along sitame Karbi ahoi pen alangtum represent longlo. Lasi lahenlo, workshop kebi akan ale, lapen latum kebi pen ale theklong abang ke School and Teachers Day punon, Freshers Meet punon, kopine lason asai kedo aling ahut sitame itum osomar atum kekan kelun anat chihunglo. Laso workshop bibe ko ke osomar atum kekan dunji, stage karlu dunji ta, kekan kangtung atum ta kan longle, kekanji atum ta kan thekthe, lapen ko kekanji ta me latum kekan thekthe ason dokok. Sai laso workshop kebi ajoine pen osomar atum non ke ladak pensi thekserlo, rekserlo, kekan aning kehang atum ta, kethang kekan kelun sitame charlilo. Laso apotsi itum laso kemang pensi ni 15 apharman bilo. Lasi nelitum department pen mathalo, non ningkan kethom dam-etlo, apotsi labangso abang ke nelitum office a-calendar lasonsi pinchongpo. Summer vacation tin aningkanvang ta lapusonsi itum klemponbompo pusi mathalo. Lasi api apor tame pining nangphurdunde atum an tame moning tame lapuson nangpadunthuji aphan neli mathalo. Lapen kadokave itum cherap chitonang. Karbi akeng jutang jubat kepangchoi ba itum kengkam chijor pen na. Ansi itum pirthe ruritik juneng longle ruritik tame itum Karbi akhei ajutang akelun akekan lapu henlo pu chiputhek si ili chiningrilo, kardom. Sir, konat apor pen apor kela? Apor abang ke arningsam baji 2 pen baji 8 achitim ansi labangso seke kebi. Labangso workshop ya, akejoilo. Ajat akejoilo. Alanglitum aphan mesen tolotangte ni 15 angbong pen latum workshop, latum training pajut putangte alangtum aphan certificate ta piji. Lapen kaprek kaprek a-workshop along ke itum honorarium asonsi kepi ta do. Sitame non aklimsomar atum ke, latum ke klimsomar pelang apotsi latum aphan gift si piji. Kopine gift bag dopo. La mesen akitap ason, mesen a-comics ason, mesen a-Oxford a-dictionary ason, lapusonsi latum aphan piji. Certificate abang ke pivek po. Sir, non do bang ko-an do, sir? Non itum kamatha ke bang 50 60 lapu le. Sitame kedamtang apor ahut ke ningkan hini kepado ahut ta bang 100 si abat do. Pen non pining abang mate asap sup kom he, asonsi theklong. Ate ningkan hini nelitum tikukdetlo mati. Covid ajoine pen tikukdetlo. Lapen pining abang ke lapusonlo. La ajahak school ke non ta summer vacation pipelang. Pen ajahak school ke summer vacation pipelang lapen exam dokok apotsi pining asap jum chet thai pon non neli theklong ateng te bang 10 an bak si dolang. Ya? Bang 73 dolo ta. Lalo putangte 100 bang 100 kedo thai po. Ta itum bang 104 chet an bak si ponji pusi mathalo. Arta ko-an pen ko-an an? Ningkan 6 pen ningkan 12 osomar. Me arihing kachethor anam keso lapen me arihing kachethor anam ketuder lote APDCL atum pen kehang kapaso ret pen rat atum kaningri abatai do-olo. Bonta APDCL achokomar atum asai kacheklem pameme ajok rat atum penang an kesung abatai batai chetong nanglo. Lasonsi Jakhong niphai 9 arni anerlo porphai 12 apor malom Diphu pen Manja 7 Mile adak Sedeng Terang arong along me arihing keselam bom ahut menmen laso me arihing along ame kevang ham ajok laso me arihing keselam bom abangphu Dhaniram Ronghang angsong pen angklosi adim along amat apran damjuilo. Dhaniram Ronghang Diphu Matipung asor. Achor lapen asomar banghini aphan che-o tekang buplo. Dhaniram Ronghang kethitang arpum Diphu Medical College Hospital along an ponsi postmortem asai keklemji aphan saideng ponlo. কি এইটো থৈ দিব? আজি নহয়। টানি থৈ গৈছে, তাৰপিছত মই ছাঁতে বহি আছিলোঁ এনেকৈ গছৰ তলত। গছৰ তলত বহি থাকোঁতে তাৰপিছত এই দুজন আহিল, আহি পেলাই ক'লে, "ঐ, তাঁৰ এটা ছিগিছে, ব'ল, এই স্কুলৰ ওচৰত তাঁৰ ছিগিছে, এই টানিবলৈ যাওঁ।" তো মোক কৈছে, "ব'ল," আৰু মই গাড়ী ঘূৰালে, ঘূৰাই গ'ল, তেতিয়া চাইছে তাঁৰ এটা এনেকৈ ছাইডতে পৰি আছে। তাৰপিছত লাইনটো শ্বাটডাউন ল'লে, লৈ পেলাই তাঁৰটো জইন কৰিলে। জইন কৰাৰ পিছত বাঁহ এটা লাগি আছে, বাঁহটো কাটিলে, কাটি পেলাই সি ওপৰত উঠিলে আৰু উঠি পেলাই তাঁৰ খুলিছে নে খোলা নাই সেইটো মোৰ ধ্যান দিয়া নাই দেই। তাৰপিছত প্লাছ হেৰালে, মই প্লাছ বিচাৰি দিছোঁ, অলপ দুই তিনিবাৰ গৈ পেলাই প্লাছ বিচাৰি ফুৰিছোঁ। তাৰপিছত প্লাছ বিচাৰি গৈছোঁ, প্লাছটো এনেকৈ অলপ দূৰত আপোনাৰ ৰাস্তাতে পৰিল। পৰিলে মানে পানী নিয়া গাড়ী এখন আছিলে, মাটিটো বোকা বোকা, এতিয়া গাড়ীটোৱে চেপি দিলে, প্লাছটো তলত থাকি গ'ল। এতিয়া থাকি গ'ল যেতিয়া মই প্লাছটো ফটকৈ দেখা পাই উঠাই মাটি এনেকৈ চাফা কৰি আছোঁ, এনেকৈ ঘূৰি আছোঁ। চাফা কৰি আছোঁ, ধূপগুৰি পৰা আপোনাৰ কি হ'ল? এনেকৈ চাই, আৰে মানুহটো নাই, এতিয়া দেখা পাইছোঁ তলত। মানে আপোনালোকে একেলগত আছিলে নেকি? মই একেলগে, মই অকণমান দূৰত। মানে ডিউটি কৰা সময়ত লগত আছিলে আৰু? একেলগে। কেইজন আছিলে? আমি এনেই, এই, তাৰ লগত কাম কৰা আমি দুজন আছিলোঁ। দুজন। এতিয়া যিজন মানুহ কাম কৰি আছিলে, যিজন এতিয়া বৰ্তমান ঢুকালে, তেখেতৰ নামটো কি আছিলে? এই ৰংহাং, ধন ৰংহাং। ধনীৰাম নে ধন ৰংহাং? এই ধন বুলিয়ে জানো আৰু বাকী। ধন ৰংহাং। এনে কোনটো ডিভিজনৰ আণ্ডাৰত কৰি আছিলে? ছাব ডিভিজনটো। হয়নে? পাৰ্মানেণ্ট আছিলে নেকি তেখেত কৰ্মচাৰী? নে কণ্ট্ৰেকচুৱেলত কৰি আছিলে? কণ্ট্ৰেকচুৱেল নেকি ন? এনে ঘটনাটো কেইটামান বজাত হৈছে গম পাইছে নেকি? সময়টো? টাইমটোৱে মই ক'ব নোৱাৰোঁ। মানে এনেকুৱা মানে একজেক্ট টাইমটো নহয়। একজেক্ট টাইমটো নহয়। 1টাৰ পৰা 2টাৰ ভিতৰত হ'ব চাগে। 12টামান। ইমানটো নহ'ব নেকি? অলপ কম। বেছি, অলপ 12টা, 11টা, 12টা এনেকা হ'ব চাগে। 11টা নহয়, 12টা, 12:30 এনেকে কিবা হ'ব। এনেইতো কাৰেণ্ট কাটি দিবলৈতো খবৰ দিয়া আছে। অঁ, লাইনটো শ্বাট ডাউন লৈ পেলাই কামেই কৰি আছিলোঁ। তাৰপিছত সি ক'লে, "তাৰটো অকণমান জইন কৰি দে।" সিও এক মাথা জইন কৰিছে, ময়ো এক মাথা জইন কৰিছোঁ। মানে? কাৰেণ্টটো কাটি থোৱাই আছিলে? কাটি থোৱাই আছিলে, একেলগে জইন কৰিছোঁ। কৰি পেলাই সি ক'লে, "এতিয়া বাঁহটো কাটা হৈ গ'ল আৰু লতিটোও কাটা হৈ গ'ল।" লতিটো ওলমি থকাৰ কাৰণে সি লাইনমেনটোক ক'লে, "দাদা, অলপ টানি থওক, মই তাঁৰটো টানি দিম।" সেই লাইনমেনটোৱে তাঁৰটো, এই লতিটো এনেকৈ টানি ধৰি আছে। তাৰপিছত এই কাৰেণ্ট দিছে নে কি দিছে সেইটো ক'ব নোৱাৰোঁ। কোনোবাই কাৰেণ্ট দি দিলে নেকি বাৰু? সেইটো মই ক'ব নোৱাৰোঁ। কিন্তু কাৰেণ্ট আহি গ'ল আৰু মানে। সেইটো বস্তু, যিটো বস্তু গম পোৱা নাই, সেইটো ক'ব নোৱাৰোঁ বাৰু। নহয়, এইটো মই সি কেনেকৈ পৰিছে সেইটোও দেখা নাই, পৰাটোও দেখা নাই। মই তলত মাথা এইফালে ঘূৰি পেলাই প্লাছ চাফা কৰি আছোঁতো। তাৰপিছত ধূপ কৰোঁতেহে মই চাইছোঁ, আৰে মানুহটো নাই, ক'ত গ'ল? এই তলত পৰিছে। এই ফটাফট উঠাইছোঁ। কোনোবাই কাৰেণ্টটো দি দিছে চাগে নে? সেইটো একজেক্টলি ক'ব নোৱাৰোঁ দেই। কিন্তু এই ওপৰত আছিলে আগতে। কাম ওপৰত কৰা উঠি কামেই কৰি আছিল, কাম কৰিয়ে আছিল। আপোনাৰ হিচাপততো কেনেকা? কি কাৰেণ্ট দি নহয়? মানে সেইটো মই পুৰি গৈছে নে? একজেক্টলি দাদা ক'ব নোৱাৰোঁ। এতিয়া কাৰেণ্টটো কাটিছে, আমি চবে একেলগে তাৰো জইন দিছোঁ। তাৰ জইন দিয়াৰ পিছত কি তাৰ ওপৰত লৈ গৈ কামো কৰি আছে। আপুনিতো ওপৰত জনাই দিম। আছে। Jakhong niphai 9 arni, Deopani constituency kaparlu, Nirja Aklam, Lammet Amei asai hem along, Lumding Road KSA Arnam Langpi aro atum, kedamtang MAC Mukut Mahanta keklem kedam kechokche anparta, sorkar pen kapanong kachingthur asai anta, keplakvi keplakvong mate, arleng arong anke kachingthur asai amo echet ta thekdam longledet. Pinpur dame kedamtang MAC election ahut setame vote pisi pahaidunlo. Tangte kopi apotsi Karbi akhei aphan kachingthur amo kipipedetlo pusi rat atum chethanpon sai kedokok ajoksi KSA ahin pen setame bangso alam rat achetai along van nangkoklo pusi than pachinipon. Lapen Deopani havar along ason ason kopi apotsi Mukut Mahanta nominated MAC kipipon ma puke alanglitum penta Karbi Anglong Autonomous Council kachari inut thekser reset CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan karjupon. Pen sitame rat aphan kelangdam pu abang ke alangli ardi piponpedet, lasi labangso ardi kipiponpedet ke alangli aphan ke nelitum abang ke ala lason thot thot MAC abang ke kevangjilang abang ke ladak Arnam Langpi along ke lason thot MAC abang ke nangchariredet te pu abang nelitum kipu kangtung. Lasonsi non hejong Karbi Anglong Autonomous Council kilik kibipon rat atum kapahaidun MAC Surbon Telenga sitame Mukut Mahanta angthin ki-ik rat aphan kelangrok gunda oi ason ke chiplang plisi monit ente monit ivi ok isivet lo apot ason ason kachingthur amo asai do-an ta kipi kapachetang lapji aphansi choningriponlo. Dobom la MAC aphan abang ke Surbon Telenga abang ke non alangli haiponlo, alangli elected lo, lasi alangliphan nelitum abang ke kachiningri kangtung, non abang ke kachiningri kangtung abang ke lalo je, alangli Mukut ason alangli chiplang pledet ra, non kevangji ningkan pho election chepahaidet tangdetlo apot alangli abangke keklem kedam keme ponsen nangji, lapen keron keprak alangli avedet nangji, lapen kadokave kipi dam ba development ahin along sitame alangli kipi kedam chingbarkri pensi pipon nangji, langpon nangji pusi neli maiphu pen neli pachini damthulo. Longlok ke. Rat atum theklongloklo, dak akesung kepartang akesung anchot ta kalang, non ke ako kesung kepar ithu prat kesung si dothu kok pulo dak abangke. Kepartang sitame mukut aphan ke ilitum ning ahok he ba ilitum chikimo ave pusi ilitum ba angsong pen sitame ticket pipedetlo. Pulo tangte hala Telenga aphan pi-et, hala aphan pehai-et pi ako non ladak ako nominated anghoi kepekthu abangke lake nelitum lo charli asong te lake rong asor pen masi nelitum labangke ining dokdepin abang nelitum pudamthu kangtung labangke. Labangke chokche. Athe alangliphan ke nelitum ning hanghelo, alangli rong kevang aphan kali, pini pina akam so-an sitame kachoklemdun a-leaders kachekrong atum sitame thang akam sitame longdunde kachingthurji amo tame ave, labangke nelitum hala non nominated kelonglok abangke nelitum abangke ining dokde lapen ining hanghe, lason son nominated ke ladak abangke nelitum ke ning samse. Bangso along KSA Arnam Langpi aro amaiphu Anilson Teron, chunbang Boson Ingti, John Lekthe, KSA BDC akongchunbang Ajoy Ingti, Soron Teron, Horen Ingti atum pen pherangke amei ingnipon. Sangti Dipen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Endun pensi alangtum chingvai unai. Lailo, lapen ke sorkari gaonbura atum, alangtum chininepin pen, komatne longle kejor pu pen, alangtum along dampo, NOC ketok dam, alangtum alam clarification, bat hang chininepin pen, alangtum jongsi labangso NOC pidundet pute alangtum adai cheni. Lasi kevangjilang, kedamtang abangke, kedamtanglo, kedamtang kechokche along jongsi, alongsi nelitum non jongdamlo, si kevangjilang apor abangke, lapuson kavedetji aphansi jasemet nelitum pini dak media hoi pen nelitum pangdakponlo. Non hejong HSLC asarlang along kachepatedun, Karlitang Mensing Tokbi lapen Onima Kropi atum asopo akleng, Sarklar Tokbi All Subject Letters lapen Distinction chepalongdunsi, Karbi akhei aphan mate, Hongkram arongsopi aphan ta nongmi kevanpi. Lasi lo kacharli anat la-an sosi aning kerungdunji aphan Jakhong niphai sirkep arni Karbi Longri Abirta pherangke Longki Rongpi pen ahem an humri damsi archupon. Lo kacharli arnivang ta ko-anta kapatang un laso ateng pen lo charli patangponbom nangji pusi Sarklar Tokbi pen nangpachinipon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Neli pa amen ke Onima Kronihangpi pu. Neli po amen abangke Mansing Tokbi. Neli class 6 ahut si chevoi chuilo. Neli Don Bosco High School Hamren pensi ketokdun. Lang abangke neli apor ahut pen kam dokok timat. Apor kedo kuri lo pulote asap chelangpo. Lasonsi chelangbom thila. To 6 hours arnisi lapu-an si chelang chot chot neli na. Neli marks ke-ongnei ke geography. Geography. Tangte la nangli Don Bosco la school. Oh, dolang. La HSLC along result subject ko-ansi nangli letter mate distinction kelongdun-iklo? Letter kelong mang all subjects. La all subject lapen percentage ko-ansi longdun-iklo? Percentage mang 91%. 91% dei. Tangte la all subject letter kelong angbong pen nangli favorite subject kolo abang lo? Neli favorite subject mang maths, just marks abang common chai lo. Non ketokji atum non next batch atum aphan neli puji abangke. Result kemesen kevanji aphan regular study nangji. Arnivang porhibom nangpo, arnivang ko-an ma patangji lapu-an chepatangvet nangpo. Suppose pini arnisi aphan neli example pu ke namen two chapters patangpo pu, lason ning chibi nangpo, determination do nangpo, lapu-an patang nangpo pu. Apor aphan ematha damre nangnelo, lapu-an tanglo pulote next day aphan ko-an ma patang nangji, lasonsi cheplan ponbom nangpo, lasonsi regular study nangpo, lasonsi nangli mark mesen dun mesenpo. Nangli non distinction chepalong pen non ephrang kopisi kecharli pusi nangli ning hang-iklo? Neli kemang dun abang ke NEET togunpo, NEET qualify lo pulote medical college aphan. Birta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.